Indzaba lemnandzi kakhulu. Before I continue, let me start with my testimony. Ngicela kuqhubeka kepha ngicela kuqala ngebufakazi bami. You see, before I preach Church of God, Ningingaqali ukushumayela bandla laNkulunkulu. I want you to understand that in this earth that we live in, Ngifuna ukuthi sihlonze kahle ukuthi kulomhlaba lesiphila kuwo you can never make it unless you have a spiritual backup. Angeke ukhone ukuphumelela ngephandle kokube ube nemlokuholako kamoya. No one can succeed without a spiritual backup. Akukho namunye longaphumelela ngephandle komfulamfalako kamoya. That is why those that believe in the ancestors, Ngakho laba labakholelwa kwemadloti before they go for an interview, bangayi kwe-interview they have to go to their sangoma kufuna ukuthi baye emadlotini abo so that they can get spiritual backup. Kuze ukuthi bathole imoya. Because without a spirit backing you up, you can't make it. Ngephandle kokube nemoya lokuphakamisako angeke ukhone ukuphumelela. Because life on its own is very spiritual. Ngoba yona impilo ngekayo nje ikamoya. Without a spiritual backup, Udzinga ukuphakanyiswa kamoya. The Bible says LiBhayibheli lithi the disciples, they toiled the whole night. Bafundi bashikashika busuku bonke. They could not catch any fish. Bazange babamba naleyodwa inhlanzi. But after Jesus spoke a word, Ngemva kokuba Jesu akhulume mavi they had a spiritual backup. Babese baba nemandla thithe kamoya. When they entered into the sea, Uma bangena phakathi elwandle they were able to come back with fish bakhona kuphuma netinhlanzi because they now had a spiritual backup. Ngoba bebakhona leseka basithako kamoya. Inkinga yakho ukhonze divine mara awunayo i-backup yengcobo lase-divine. Jesus. Akazi ngiyakhuluma bazalwane. Amen. Kulabanetimoto bayazi ukuthi i-insurance ibhadala imoto leshayisile mangabe nawe bawubhadala i-monthly installment. Jesus. Ngoba ligcobo alikhoni kusebenza bazalwane lingekho activated. Jesus. Athi ngihamba ngoshumayela eJozi baqondile. Sesiles ligcobo alisebenzi lingekho activated. Jesus. I-testimony yami ithi ngafika nganika mpostoli R10,000. Jesus. Just nga R10,000 nasiqala isi 40 days fasting nga first week bese ngithole appointment ya R825,000. Yes. Ngoba kahle kahle bazalwane ligcobo liba activated nangabe awu enyangeni kuyanikelwa nasenkonzweni tinto titokusebentela nawukhona khipha. Yeah, Jesus. Bengitshela bafuna bengidecide ngizabona mngane wami ngiyothenga isudu Sunday nje ngiyofika nge-Mercedes then baphuthe kumbhadala. Yes, next week kunjalo. Yes, next week. Sunday, yeah. Yeah, kunjalo, kunjalo, kunjalo. Jesus. Okay, 800,000 kulanzwe 10,000. Athi avele ethi claim le mzala unayo akusiyi-fault yami angiclaim akusiyi-fault yami ukuthi Yes. But you see, the grace upon this man is too much. Ngize ngathi kumpostoli angisafuni ukuhamba naye ahambe namakami ngoba ngiyabona ukuthi uma ngispenda isikhathi naye ngiyamjwayela ngiyogcina ngingasa-receive kuleli qobo angafuna athi prof usuyojika ngala ngithi mpostoli ngibusy busy kakhulu mpostoli sobonana esontweni ngoba I'm trying to draw a line ukuthi ngingadiblockeli kureceive kwami. Inkinga wena ungamnika inyawo umjwayela kabi ungamphakela iplate umjwayela kabi bese leli qobo alisakhoni usebenzela. Samba, samba, bro. Nyana ku-10,000 ngoba ngiya-understanda ukuthi la kulogomela wami mangifika esigodlweni ngibeka phasi into tiyenteka la kuhamba khona. Into tiyenteka la kuhamba khona. Inkosi yami, nkosi yami, nkosi yami. Emzali as long as usabona ngathi bayakulokha nakumele unikele, as long as usabona ngathi bakudlela imali yakho nakumele unikele, relaxa mzali utohlala kulevel leyi-one wena msebenzi wakho utohleba labaphumelelako esontweni utosebenza ngokuphela utobahlala bahlala. Haleluya. Yeah, Jesus. Sekubuwe mzala ukuthi uyathatha or awuthathi na. Mina bengishalela kusebenzela abantu bazalwane. This is what works for me. I have seen this ngathandazelwa khona la nonke nibukile. Mara kwangathi umpostoli nakathandaza bekakhuluma nalama department. Ngithi namuhla mzala nge-connection ake kulunga ngingena la bathi akungena khona. Ngifonela umuntu lo wena ufuna 3 months ngihlangana naye because of the grace of the house. Jesus. Hey, Nkosi yami. Musa. Ngiyabacela ukushumayela ngabo.